Duarbagori lakha 26 constituency keparlo Dolamara ahithi along APHLC wing executive meeting kepadopon. Pini Duarbagori lakha 26 constituency keparlo Dolamara ahithi along APHLC Duarbagori Women Wing pen meeting padopon. Bangso amei along Women President Hunali Terangpi pensi mei chariponlo. Lapen mei kepha alamthe Duarbagori Women Wing a Secretary pen jaiponlo. Laso meeting ke jasemet non kevangji Thangthang niphai 27 Bokajan LA Women Wing keseng along kedunji aphansi kachesikji aphan chingvaipon. Lapen ke Duarbagori along APHLC mass joining kepadoponji lapen ke Women Wing atum pen Sixth Schedule awareness aphansi kachingvaipon. Laso along Duarbagori constituency a President Mondor Sing Ingti lapen Secretary Probin Rongpi chetongdun. Lapen bangso amei along mesen chingvaipon. Lapen Duarbagori APHLC asong jakong kepangtangji aphan non bor-iponbomlo. Lapen APHLC asong akemang ke hemprek longvek nangji. Lapen rat akemang ke hemprek henlo lasi rat do-an ta isivet do nang pusi Duarbagori APHLC meiphu Mondor Sing Ingti pen jasemet ningjepon. Tarapung pen Dorsing Tokbi.